Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod ka dagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy ama magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asong batkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa iti panang silpo ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo Perry Claro kas Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions ken Lady L Channel. Alah, papagayam, intay nga rudayn, bukit kitan, ti surat ti pagayam, nagpailingay di tinagan, Mona, iti Dipon Quirino. Ken ka Mang Bianong, ilingad naklakuman itinagan, Mona, nakapagsurat akmet, takas kadagiti dadumang agsursurat iti programa, kayat kuman, mangganti balakad mo, may papaniti, daytoy parikot nga idatagkaw. Kastoy man ti Rogina Mang Bianong. Pasensya ka na talagang duro nga, sardengan na kuman na sarsarungkaran. Sardengan na ko na pagdatunan. Ha? No, kasta, ni Ruel ti nagasat dita pusom, Mona? Pasensya kan ha. Diyak kayat nga dati masakitan kada kayong agdatdaton kanyak. Agpada kayo ngamin kini Ruel anasingpet kanataknang. Nga masapol nga agpili akiti may sakada kayo. Tadyak met kayat amang namnama kayo adwa. Kat ni Ruel tinagasat, kasta ka di? Pasensya ka na talaga duro. Maawatan ka, Mona. Maawat ko no anyaman ti pangadeng mo. Sapay ko mataayatan. Kan ipatag na ka ni Ruel. Akas iti pa nang ipatag ko kan ka, Mona. Nakaragrag sa kaunay Mona. Kunaklakit din no ni Doro tinagasat ita pusom. Itata inaklon kunti panagayat mo. Sapay kumata saan nakla nga luklukwan Ruel. Ni, saan na niya? Diyak arami ti mang loko iti pada katao. Nang rona no ipatpatag ko. Tagipatgan kakit di saan alukluk ko eh. Agi amanak no kasta Ruel. Panagkunak, dumanon kamin muna. Tapno saan na ka na maagaw ti sa balikan niyak. Anya, nagaliston. Enjoyin tapay mo ti relasyon ta kas balasang ken baro. Sige nga rod. Ngam talaga adyak kaya na baybayagan da ito'y muna. Kaya't kan niya ikalay sa. Ni magayam Ruel, tinagasat kadagiti agdatdaton gang kahanak ko. Uwan tatang, iso tinapilik. Ay, Apay nagsenay kayo itinaunag tatang. Diyo ka di kayat ni Ruela para kanyak? Kat no nasingput day jay. Awan matkit de, ti makunak iti kinasingpet na anak ko. Nadayaw pa'y. Ang adala maysa apakapilawan na. Ha? Anya ngay day tatang? Kat numamasboy ka no ni Ruel. Nagkuna? Kastamat ti madamdamag ko. Mamasboy ka no. Nadungula ang ti inana tatang. Ngam amo kag baliw matlaang day jay no agasawa kamin kini Ruel. Kasano ko mga iti pan nakaamom iti dayta? Basta tatang.
Diya ka mo nakaw, ngam para kanyak lang Kasla kay kayat ko ni Doraw, aparagang ka mo na. Anya? Iso bayat anasapa pa'y agpanunot ka nga road, anak ko. Adu pa'y ti panawin mo ang mga dal, ken mang tingiting iti amin. Pilyam jay makuna a the best. Ta jay the bismite ti kayat ko aparakang ka. Tatang? Narigat ti mamas boy. Ta sana makapagdesisyon nga isaw. Mama, wano, nanang amin na sigigan, sangwanan kas kadalikudan na anak ko. Magagaran ako nito umadali na panagkalaysata mo na. Ruel. Adda ka di parikot? Sapay kumata, awan to ti rumso aparikot no agasawatan. Imposibleng samot dayta muna. Sana maliklikan ti parikot iti nagbaitan dagiti agasawa. Tinapatag, ket ammo ta asulbaren. Ken saan na ta dadailen ti parikot? Ruel. Ay, wen gayam. Kunan ni nanang nga agyanta iti balay kalpasan ti kalaysata. Ha? Saan ta kading agpatakder iti bukod ta abalay? Agpatakder tanto ta. Angam kalpasan ti kalaysata. Agnaid tantupay lang iti balay mi. Nagkalaysa kami nga raud ken ni Roel Mangbianong kat kasiti nakunana nagnaed kami iti balayda Roel. Talaw nga agkakabsat da Roel kat iso ti buridag. Agmay may sapay alalakay Mangbianong. Iso naasidag unay iti inana. Bakit? Rumara ka, unta ang mga numaladawak iti meeting ko. O sige. Ay na, bagbagay mo dahil tayo regalo kakawas mo Siga nga rin tinang regalo. Di bagbagay ko, bakit? Ruel! Ah, Abay, akas na tisuot mo. nay, apay nanang. Ay, saan mo abagay day nga style, anak ko? Kasla kalabakla, di ta itsuram. Ha? Anya? Mabitlaan, kasyak ti mangala iti ibadom arumwar. Diyak kurso na, day ta suot mo. Nagalas. Bagbagay ng tupay, nanang. Ay, siyak ti makaamo, iti maibagay ka ni Ruel, ta siyak ti inana. Ay, usubom day ta anak ko, ta sukatam. Yalaan ka, iti iparis mo, di ta pantalon mo. Nagbanglot ilut-lutok a pinakwet. Sigurado ang magustuhan ni Ruel dayto intun sumangpet. Mabisin lakit din day jay. Muna, aglut-luto ka mo't gayam, balasang ko. Wan nanang. Kaya't ko nakaluto ako no sumangpet ni Ruel. Ta sigurado ang mabisinan day jay. Anya ngay day ta ilut-lutom. Pakbet nanang. Pakbot. Nay, kaslasaan mo't apakbot tilangana. Kasta aya ti manggalip iti tarong apang pakbot. Kan dagita okra. Nagbabasit ti pananggalip mo. Naggaliston day ta pinakbot mo Saan akayat ni Ruel asidaan ti kasta? Ha? Ilasin mo to day ta ilutlutom. Tagluto ak iti sabali asidaan ni Ruel. Kasi matya anak ko no saan amabsaw katagtrab-trabaho pa ay. Nanang. Mangikama-kamak iti ilutok a pinakbot para iti anak ko. Wow! Nagimasin ti masida. Wan, inlutok day ta apakbet para kan ka Ruel. Di mo ibasango day ta inlutom muna. Imbagak lang arudan nga ilutuak ni Ruel iti sidana. Ha? Dayto iti sidaam anak ko. Inlutok day ta. Espesyal para kan ka anak ko. Sige nanang. Idisuyulat nandita. Tara manakman ti luto ni Mona. Kasla naimas nga min ti itsura na. Sige. Siya kung timang karga di tapinggan mo.
Ay, naimimas na tainlutok anak ko. Amok ngamin titimplam. Ramanak pa dito yung luto ni Mona, nanang. Ay na, naimas bakit? Agyaman ak, Ruel. Ala, ramanam nga rudon da ito inlutok anak ko. Makita ita no asino tinalalaing kada kami nga aglutaw. Sige man nga ron, nanang. Awan tinagbaliw iti luto yung nanang. Naimas talaga. Kunak tumot ngamin anak ko. Amok ngamin talaga titimplam kat. Anya nga iti naimas iti inluto mi kan ni Mona. Ha? Agduma, nanang. Nga magpadaan na imas. Iso ang mga alak iti sidaag kadag iti inluto yung. Payakas laglaladot ka kay may dito'y balay anak ko. Kwa, awan tatang. Aginaw ka kadain. Saan tatang? Jakpay kaya tagsikog. No konsumisyon tumot lang ti sangsangwak. Payanak ko. Saan ka kadya na ragsak iti din na ni Ruel? Kabkabilin na kakaday. Ibagam lang anak ko, tadyak palabasin day ta. Saan tatang? Di nakpulos disdiswan ni Ruel. Apay nga rod ako na mga konsumisyon ka ngay. Konsumisyon ko di man nakibya nga inana Amin matlakit din nga aramida kat dilawan na. Iso ti husto. Daytan ti bagbagak kang kaanak ko. Sigurado arugrugi na la dayta. Kasla warm up pailaeng anak ko. Saan paya final? Iso asa ganaam ti sumaruno nga ramiden na anak ko. Nalabas ti kinaman nakibiyang ti katugangak mang biyanong. Kaslaawan ti karbangak ang mga sikaso iti asawa. Iso akanayon ti ustaw. Tunggal aramidag para kin ni Ruel, kayat nang arkapan. Kasla makisalsalisal akanayon mang biyanong. Saan akomporme iti kadamay nga agasawa iti balayda. Ay, agyaman ak. Nalpas kumatlangan ti plan-plancha. Nay, nagplansa ka mo't gaya mo na. Wala nang. Plinansya akong dagiti kawas ni Ruel asumar iti trabaho. Nay, anya ngay dayta na may nagplansya. Saan naistimar ti pan nakaplansya na? Duamot ton tilinya na dayta manggas na. Imbes amay sala kumadayta. Ha? Di mon plan-plansaan ti kawas ti anak ko. Siyak langan ti mga sikaso kadag iti kawas na. Ta siyak ti makaamaw no kasano aplansaan. Kasano nga masurok no, jak mo taramiden. Anya ti kayat mo asawan? Agsursuro ka pailaan? Di mo sinoraw dagiti trabaho iti unag ti balay? Sakbay anak i asawa ka? Alagang-alagak di anak ko. Itatanak i asawan, saanan ang maistimar dagiti usar na? Ay, saan ang mabalin Tarimaanam ti trabaho muna. Pagbalin na matan at trial and error ti trabaho. Ruel, suminatan iti pagnaudan. Anya? Apay ngay bakit? Kat nagmayat mo ti kaadata dito balay. May mayat mo't lang suminatan iti pagnaudan. Jak kabaulanan ditoy. Tapasig mo't lang error para kininanang dagiti trabaho. Ha? Saan ka nawaya mga sikasukan ka? Dilawan na amin nga ramida. Iso akanayon ti husto. Pasensya amla ko man ni nanang. Saan abalita na dungo? Nadungukan ka Ngam kaslawan serbik nga asawam. Tapasig apalpak ti aramid ko para kan kuana. Iso asuminatan iti pagnaudan. Nanang, agpatakder kami iti balay ken ni Mona. Nasaysay at matlang no adabukod mi abalay. Anya, nay,
Apay-pay lang agpatakder kayo ngay, katadala nga rudan to'y balay apag nanaudan niyaw. Naglawa to'y balay, Ruel. Nasaysayat mo't lang no sumina kami, nanang. Siguro, sabsabidungan ni Muna day tapanunot mo anya. Iso nga ison ti sursurutam. Ne, saan mo takasta, nanang? Nasaysayat mo't lang agpaiso no adabukod mi abalay. Saan kayon nga agpatpatakder iti balay, tas ikamot lang ti agtawid iti daytoy abalay no mapukaw akon. Nanang, Sika, ti pangipatawidak iti daytoy abalay. Para manumot laangan ngay, ti panagbiag kaw. Mapanawak ton daytoy abalay. Sayang laang to'y balay no agpatakder kayo iti balayaw. Urnungan nyo laangan ti kwartayaw apag patakderyo kuma iti balayaw. Kunak man no nalpasan ti tungtungan tang agpatakder ta iti bukod ta balay. saan na kayat ni nanang? Nanang manen. Amin mo't lakit din nga ibaga ni nanang kat iso ti tungtung palam. Anya ngay nga rod, kat isumot ti inak. Wen, amo ka iso ti inam. Ngam awan mo ti kabukbukudam a desisyon. Ni nanang amin ti agdesisyon para kan ka. Manipod suot mo, kanam, pag naedam kan aminen. Gaputa inak day mona. Iso ti makaam mo, no anya ti ad-ada apagsaya atak nga anak na. Wen angem addan asawa Ruel. Saan kan nga ubing abasit ama awir. Tapno ibaga amin ti inam dagiti aramidam. Nanang amin manipod sikigam, sangwanam kas kadalikudam. Anya ngay dayta? Ah? Kasla saan ka, lalaki? Huston! Agpay sumot ngamin. Anya ti kayat mo? Salungasingak ti kayat ti inak? Isuro nak nagbalin na subag nga anak? Saan na kasta ti kayat ko asawan? Naglawag ka kasta ti kayat mo magparangan. Inak day jay, iso adinak tong arod maisuro amang salungasing iti pangedeng na. Ay, mausar mi matlaangan to'y kobre ka, mga inregalo da kada kami idi kasar mi. Sukatak man ti kobre ka, mami kin ni Ruel. Muna! Apay asuksukatam day takobri ka mayaw. Sukatakon nanang, isukat ko da ito'y kabarbaro a kobre ka, mami. Ay nagalas day tay sukat mo ako brikama. Saan akayat ni Ruel ti kasta akolor? Ha? Kalablabala ang day tako brikama yung inted ko. Sukatamkit din. Nagbayat tupay day ta. Kaya't kumatapadasin ati sa bali nanang. Ay maday, saan mo suksukatan? Nagalas day tay sukat mo. Apay aya pakibiyangan yung amin nga aramida kat kamamimot da ito yung agasawa. Nagalasan ti panagsasaom anay kamkamang. Kasano kat man nakibiyang kayo launa yan? Ada kumamot pagpatinggaan ati pan nakibibiyang yo. Saan nga amin kat kayat yo asakupan? Adan asawa ti anak yo. Saan nga ubing? Iso asardengan yung kumana pakibibiyangan. Ay, aglablabos kayon. Bastos ka talaga na ikamkamang. Agasam, ti kasta pa nagsasaom iti inati asawam. Awan respetom. Gapot awan mo't respeto yung kanyak anay kamang kada kayo. Mona, apay abas-bastusong ti inak. Saan ko abas-bastusan? Ibagbagak lang ti pudno. Tawan mo't respeto na iti naikamang iti pamilyayo. Bastos ka kitdi Awan babain mo. Ay, da kayo ati awan babain Huston na. mona! Awan karbengam amang bastos iti inak. O sige, isakit mo ti inam. No pinatik ko madagiti nang nangag ko ang mamas boy ka. Saan ko maasika ti inaklon ko? Kan nakiasawaan. Gapaw iti nalaos aluksaw ko, rimkwas amin nga impanag mang biyanawng kalpasan na irwar ko amin as sakit tinakem ko, pimanawak iti balay darwel, kat nagsubliak iti sidong ti amak. Kanayon nga ay aywanak ni Roel, nagsubli kami iti balay da, iti katugangak, ngem kinunak jak agsublay iti sidong na, no agnaad kami iti balay da. Ibagbagak nga agnaad kami laangan diti balay may, ngem ti inanamay ti patpatyan na. Anya nga tati kasayaatan nga aramidak mang biyanong, tapno maalukoy ko ti asawak,
nga agnaidlangan dito'y balay may, tadyak kayat atalagan ti agsublay iti balay da. Iwanwan nak kuma, to'y agproblema unay a pagayam mo, mona iti di phone kirinaw. Ti may sa katugangan dominante, kan pakibiyangan na ti biyag ti anak na, kan ti manugang na, kat isaw ti dakdakamaten ti Biblia manarsarita kan mannakibiyang, kat sawenda dagiti banag di rumbeng saritaan. Ti kastoy nga ugalay kat makapasyudot, makapasakit iti nakam, kan may kaniwas iti plano ti Diyos para iti pamilya. Awan dua-dua aday to'y ket makapasakit iti nakam. Mabalin nga aramidon day to'y ti maysa katugangan, gaputa awan ti asino man iti pamilya ti nangisaad kan kuana iti pagbeddengan. Wenno daytay kung kuna tayo pagpatinggaan. Gapoy ti daytoy mararamid ti katugangan ti agari-ari. Mabalin san nang amaw no kasano nga iso ket makapasurunan ket agbalbalinain dominante. Para ken kuana patpatgen na laeng ti anak na. Iso masapol ti puso iti puso saritaan tapno maornos ti sitwasyon. Sa dinuman pagtataudan ti panagdamsak iti pamilya, daytoy ket maysa panang salungaseng iti kinasagrado ti pagasawaan, ket kasunganay iti prinsipyo ti panangpanaw ken panagtipon aranta ti Dios iti pagasawaan. Panawan ti maysa a lalaki ken babae ti dimmaklanda pamilya, ket mangrugida iti maysa a baraw a pamilya, ket rebbeng na nga ayatenda ken protektaran ti tunggal maysa. Ti maysa a lalaki palpalubusan na ti inana, wenno katugangan pakibiyangan na ti pamilyana, ket saan nagbibiyag sigon iti bilin ti Dios para kadagiti asawa a lalaki. Dayta ket mabasa iti Efeso kapitulo 5 bersikulo 25 aging ga iti 33. Iso masapul maisakad ti nagbeddengan ket ipatungpal dayta no pay kasanaw ti panagkedked ti tao karaman. Kinapudno na no maminsan trat-tratwen datayo ti sabali a tao iti wagas akayatda, gaputa ipalpalubos tayo nga aramiden da dayta. No ipalubos tayo dupraken da ti kinasagrado ti pamilya, dayta ket mabalin nga aramid ti maysa dominante katugangan. Awan ti asino man nga uray pay dagiti kapamilya ti asawa tayo, ti addaan karbengan nga agdamsak wenno mangduprak iti pagasawaan. Iso pagayam mo na no adda ti rumbeng kasarita may papaniti sitwasyon mo ket awan ti sa balay no saan adayta asawam. Responsibilidad ti asawa a lalaki bantayan ti kinasagradaw ti pamilyana. Rebeng na nga idaulwan habuyugan ti kinaalumamay ngem napnuan iti kinatibkar. Ket rebeng na nga ilawlawag iti inana abiddo ti aramiden na ket
Rabang na asiguraduan kan kuana, adin ay palubos ti kasta nga ugalay. Rumbang ay palagip na nga isukat, inikan ti Diyos iti responsibilidad para iti pamilyana, kat panang baybay iti dayta a responsibilidad, kat panagsalungasing iti Diyos. Ilawlawag na iti inana nga ipatpatig na, ngem ti relasyon na iti anak na, kat nagbaliwan, kat saanan nga iso ti masurot iti pamilyana. Daytoy ti disenyo ti Diyos iti pamilya, kat rabang nang agtalinaad ti kasta awagas. Rabang na nga iruper ti agasawa ti desisyon da para iti bukod da a pamilya. Alright! Ala, kasta manayin papagayam, aging gangay ti sumaruno, ngayon tayo panagdadanggay, kaya Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agngina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!